ແກະຫ້ອງນອນໄປຕົວປຶດເນາະ ວ່າເມືອງເຟືອງນະ ໄປຕົວປຶດເນາະ ເມືອງເຟືອງເຈ ໄປເອົາປຶດໂລຮອດຈົວ ເຊຍໂປ ໄປຕົງເນາະ ນາຕາຊາສີເນາະລະ ລຸຕົງເນາະລະ ອີຢາເທຍ ຕົງເນາະລະ ອີຢາ ລຸເປເນາະລະ ອີຢາ ເຊຍມາ ລຸເປເອົາປຶດນຳມາ ຢາເປປຶດນະ ເດຊິຊົວນະ ຕຸເດເນ ຕຸເດນຳລິດເນ ລາຈະເນ ຕະວາ ອາຕຸເດນະ. ແຕ່ນຳມາລະ ຍັງມາຈະເນ ຣີສອດປຶດຕອນເດີເດີ ເຈຕຸເດນຳມາ ຍັງຢາ ຣີສອດຕອນເດີນະ ໄປປຶດໂລນະນະ ໄປປຶດນະ ສະພັດທະນະນະ ຈະໄປປຶດຢອກເກນະ ໂລນະນະ ໄປປຶດຢອກເກລຸແນ່ນອນ ໄປປຶດຢອກເກລຸແນ່ນອນນະ ໄປປຶດຢອກເກລຸແນ່ນອນເຈ ຢອກປຶດນະ ຈະເປັນການນັ້ນລະ ໂອ້ເດ້ ຈະໄດ້ຈະເປັນ ໂອ້ ປະຕູເຊຕິເຕໂລ ຕາລະຫົວແຕ່ນັງກໍປລາໂລ ປະຈົວເອ ຈົງກໍຊັບເລີ ຍາວແຄ່ນມາເຟືອງນານະ ນັງກໍປລາໂລນະ ຈະໄດ້ເທມາຕິນແບຫົວແຕ່ນອກຄຳ ໂທນອກຄຳນະ ຢາ ຕົງຈົວເຍຍນະ ຕົງຈົວເຍຍຈົວກູນະ. ນາເຊນມີກໍທັບ ຊາເຕນມາ ໂຕມາ ມາເລມາຈົວກັນກໍລະ ຕະຊິມາ ຕະການະຈະນະຕິຕອນເຍເຈ ລະປະມາເຕເລເຕຈົວຕົວຕາລະຈະຊິມົວນະ ຈະມວຍໂລຢອນປະ ໄປຈົວເກນະທຽວ ມວຍໂລຢອນປະ ນຳມາເປໂຕຕຸເດ ນຳລິດເສືອ ເປໂຕຕຸເດ ໝູເຟືອງລະ ເປໂຕຕຸເດ ຕຸເດນຳລິດນະ ເປໝູນະ ປະ ເປລະ ເຟືອງນຳລິດນະ ເຕຕຸເດນຳມາເຈລະ ຍັງມາວິສາຕົນດອບລະ ເປ ເຈລະ ຍັງມາວ່າຈະເຈປຶ ປອນນະຄາເຕຕິງກໍເຕນະ ສະມາ ເຈວ່າ ຢານດານະມາກີບິແຕດາມາລະມົວວ່າ ລະມົວເຊີວິສນະ ມົວເຊີວິສ ມົວບໍລິການຍົງນະ ເຈ ຕົງໄດ້ອີຫຍັງກີຈອມມັນຊິ ອາຈານເຊີຊາເປນອນນະ ເຈ ລະບໍລິການທີ່ຊ່ວຍຍົງນະຊິມາ ເນາະ ເປັນອາເດ ເດ ເປປຶນະ ລຸຕົງນະ ຕານະມາ ລຸຕົງນະ ຕາເປປຶນະ ອິນຈີຢາ ອິນຈີເປຢາ ວິຊາອືຢາຍົງເຈ ອືຢາຕາປະລຸຕົງນະ ຊາໂຊລະ ເຈລະຕົງເດເປສະລະ ລະຕົງເດເປ ເຮົາເດເປສະລະ ເຈ ຢາໂຊຍົງຢາເຈ ເຍປອດເດລະຕົງເດຊິລະ ເລື່ອງຕົວນະເຈ ຈິຕາຕະປຸຢາເປນະເຈ ຕະປຸຢາເປນະ ຈະຊ່ອງກໍຄືເຮົາຈະຊິເກມີຊິເພເສືອ ນີ້ຈະມ່ວນວິຊອນນະ ຕະປະເປນະ ເປປຶລຸກຄັງກໍເປນະນະ ຈຳເກົ້າຄື ເມື່ອໃຫ້ເຮົາຈະຈຳເກົ້າຊາດຈອດຈາຍ ເຮົາເຕ້ນດາ ຈານດາ ເຈົ້າເກນະ ໄດ້ຊິມາ ລຸເປນະເຈ ເຕີນະ ຍາໄດ້ຊອເຈ ຈະນະຈິໂຊຕົວໂຊເຈ ມີຍໍພັງມີຊອ ຍາ ເດຊອເຈ ຈະນະຈິໂຊຕົວເຈ ລະບໍ່ຕ້ອງໄດ້ຜູ້ຍິງຊອ ຈະໄປປຶດານະເຈ ຈົນດາເຈົ້າເກດານະເຈ ຍັງກີຊອເຈ ວິນັງຍັງຈັງໂດດທີ່ຈະລະຍັງໃຫ້ຈັງໄດ້ກີເຈ ເດີນຕຸນທຸເດນອ ເດີນຕຸນອາປະຈົນນອເຈ ຕຸເດຍັງຊາສີນອ ເຈ ຈະນັງຍັງປຶ ຍັງໂມເຈຊອ ປຸນຈາຈັງກວນຊັງຕະປະເປນ້ອຍນະ ຕະຊິເປຍັງປຶລຸກກັນເກົາເບຈິເລມຂະຕຸເລ ອີເຊຍລະຈິປາມາຕື່ສາເດດເປເຕນອຈິມົວນະ ຕະນອເຈລະມາອີລຸຈອ ກໍຢາກຈະຊິກາຕົວລະ ແຕ່ຊິເຊີງ ໂຮງບານນະຊິ ມາອີລຸຈອນະທຸກຄົນ ຈານອີເປຕື່ ໝູເຈົ້າຕໍ່ມາເລລະໝູ ນັ້ນກໍຊິໝູເຈົ້າເນາະ ເຈົ້າຕໍ່ ເຮືອນແພ ນອນລະ ກໍນອນລະເຕົ້າ. Hnub no kuv coj peb sawv daws mus ncig ua si ntawm tus dej Nam Lit nyob rau moos Fwm, khueem Vees Cas. Yog ib tug dej zoo nkauj tshaj plaws thiab lus Nplog nws tau hu tias Phu Noj Kham no na. Phu Noj Kham no yog ib yam li tias tus lub roob ntsuag nyiaj na. Lub roob ntsuag nyiaj no mas nws muaj 24 lub roob. 24 lub roob uas zoo nkauj kawg nkaus. Qhov teeb meem los qhov uas keeb kwm los li rau cov yawg pub thaub uas nws tau piav txog hais tias thaum ub mas lub moos Fwm no mas nws tsis yog neeg Nplog li, yog cov neeg uas pub thawj los los nyob ua ntej. Ces cov pub thawj ntawd los los nyob thaum xyoo 1280, ces lawv ho tawm khiav mus nyob rau yav qab teb, ces cov tib neeg Mees Koj no ho los nyob. Cov tib neeg Mees Koj no mas yog los ntawm lub khueem Huas Phas, yog cov neeg Xam Nwas na, lawv los nyob ces lawv tseem pib vam meej thiab lawv ua muaj liaj muaj teb ntau tag zog, ces qhov mas qhov tiaj tiaj mas lawv ua liaj nkaus xwb tsis muaj li yam. Ces ntev mus ntev tuaj ces lub teb chaws no nws cia li muab tis npe hu ua moos Fwm, Phu Noj Kham no na. Yog koj tau tuaj txog ntawm lub moos Fwm no no mas nws yeej zoo nkauj heev rau koj thiab os. Thaum koj pom cov tsev no ces yog cov tsev pw saum nplaj dej na, lawv muab cov niag plastic drum coj los khi rau ces nws ntab rau sab saum nplaj dej ces koj pw saum, yeej tau zoo pw kawg thiab mas. Thaum uas koj pom qhov no na, thaum koj pom qhov no ces yog tus dej Nab Li no nws ncaim los mus ob ceg, ib ceg ces mus sab laug, ib ceg ces mus sab xis, ces peb pw ntawm sab xis uas cov tsev liab liab uas koj pom ntawd. Peb pw ntawd mas kuj zoo pw thiab tab sis mas vim tias hmo ntuj ces lawv cov tsev no lawv ua tsis tshua zoo pes tsawg na, ces muaj muaj ntsaum thiab muaj muaj kab ces yuav tsum ua tej zoo pw thiaj li pw dhau sab saud. Qhov no kuj tsis yooj yim thiab os, yeej pw nyuaj kawg thiab na. Ntawm no kuv coj nej hla muab lub nroos ya me ntsis qhov no mus ti kom pom lawv qhov chaw uas lawv toov dej los ua fais fab no yog nyob ntawm qaum lub roob uas kawg nkaus pem. Ces qhov no ces ib qho chaw yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab tab sis mas yog vim tias peb pw qhov no ces cov tsev no mas lawv ua tsis tshua zoo ces muaj ntsaum thiab muaj muaj cov niag kab npauj no, thaum twg koj tav teeb cig ces cov niag kab npauj pheej ya los rau hauv yus tsev rau yus chav pw na. Qhov pw mas yeej tau zoo pw kawg thiab tab sis mas yog vim pheej muaj cov niag ntsaum ntawd thiab cov niag kab ntawd los ces muaj ntsis tom yus me ntsis xwb. Yog koj yuav pw zoo li yam tias pw zoo siab es ua si tej no ces yeej ok thiab tab sis mas muaj ntau leej cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lwm teb chaws lawv kuj los pw qhov no tau ob peb hnub thiab. Muaj tej tus mas lawv kuj los pw txog tsheej hli lawv kuj muaj. Ib hmo no mas yog rau xees na, rau xees ces muab ntaus muab xav los tias ib hmo no yog 30 dollar na. Pw rau ntawm thaj chaw, pw rau ntawm cov tsev no. Lub resort no mas lawv tsis pub koj nqa uas zaub nqa mov mus noj hauv na, koj tau noj hauv lawv cov xwb, tab sis lawv cov no mas hauv no mas kim heev li os. Kuv mus xyuas lawv cov khoom noj khoom haus mas zoo li tias tsis yooj yim kiag na, yeej kim kawg nkaus rau peb thiab os. Ces yog tias koj tau tuaj txog ntawm no ces koj ho los nrog lawv saib xyuas thiab nrog lawv noj thiab ces kuj zoo nkauj thiab mas. Kuj zoo nkauj thiab, yog tias koj yuav xav tias ok ua si ces yeej yog ib qho lom zem kawg thiab na. Yav qaum teb ntawm tus dej Nab Lib no pem toj no mas ib hmo no yog uas rau xees na, ho yav qab teb no no mas ib hmo no yog 1 lab tawm. Vim li cas 1 lab tawm no mas vim tias lawv nyob ze taj laj no yooj yim mus yuav khoom noj khoom haus, yooj yim ncig xyuas lawv cov taj laj ces tus nqi ib nyuag kim zog me ntsis. Ho yav qaum ua teb uas peb pw no no mas tus nqi me ntsis yav qaum teb no mas tus nqi pheej yig. Tab sis koj yuav los mus yuav zaum khoom noj khoom haus rau yav nram no no mas me ntsis deb na. Mus paj mam li ntawm 30 nas this tib si, tab sis mas kev phem phem thiab kev kuj tsis zoo thiab ces kuj ua tau zoo mus los kuj tau nyog thiab kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab na. Yog tias koj tau tuaj mus koj tuaj mus ua si qhov no muaj ntau ntau leej cov neeg Hmoob Amelikas lawv kuj tuaj pw thiab mas lawv kuj tias zoo siab thiab lawv tuaj pom thiab tuaj enjoy life no yom, ces kuj pov chaw zoo nkauj rau lawv thiab na. Ok. Peb xiam qhov tias peb tsis muaj pam nuv ntses mus nuv ntses na, muaj ib co phooj ywg lawv nuv tau ib co ntses loj loj tag zog thiab os. Lawv nuv cov ntses luaj cov npab os. Tab sis cov ntses no mas raws li kuv ntsia xwb mas ib co ntses muaj muaj pob txha no ces peb cov Hmoob li teb chaws noj tsis tshua tau pes tsawg. Txawm xav noj los kuj noj thiab kuj qab thiab, tab sis mas xam lab kuv no ces kuv noj tsis tau cov pob txha muaj ntses, cov ntses muaj pob txha ntawd na. Yog koj xav noj ces yeej ok thiab na, yeej ok rau koj thiab na. Muab ntaus nqi tias yeej qab, yog koj muab ua kees noj no mas yeej qab kua heev li thiab. Yog kuv vam thiab cia siab tias lwm zaus koj mus no ces nco ntsoov nqa pas nuv ntses na, nco ntsoov nqa pas nuv ntses mus nuv ntses qhov no muaj cov ntses loj loj tag zog thiab.